Я помню, когда вы впервые вошли в наш класс. Помню эту трогательную улыбку и горящие глаза. Вы так хотели научить нас всему, что знаете сами. Казалось, вы можете ответить на любой вопрос. Сизнің кейфігізні бұзудан қорқуыбыз, бізнің білен ғұрырлануығызны тілеуіміз. Сізнің яңғыратып күлген тауышығызны яратуыбыз қатырда сақлана. Бізнің үсіңізні сүйініп күзетуіңізні, балиқ болғаш, бізні ауырлық білен ұлы тұрмыш елуна ұзатуыңызны да қатырлим. Давно забылись древние греки и римляне, строение клетки и закона Ома. Но я всегда буду помнить лицо учителя. Добродушное, ласковое, порой серьезное. И такое родное, которое навсегда осталось в сердце. С днем учителя!